Кӑҫал Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ ӑмӑртӑва Чӑваш Енри районсенче тата хуласенче 47 000 ҫын хутшӑнчӗ. Ку ытти ҫултисенчен самай сахалрах, анчах спортпа туслисен йышӗ чакнипе мар, хӑш-пӗр ҫӗрте юр ҫукран йӗлтӗр йӗрӗ пачах пулманран. Ҫак тӗллевпех Шупашкар хулинче чупӑва биатлон центрне куҫарнӑ. Чупу кунта пӗрремӗш хут иртет. Спорт уявӗ тӗрлӗ ӳсӗмри йӗлтӗрҫӗне пӗрлештерчӗ. 2005-мӗш ҫултанпа участвовать тӑватӑп. Кун пек лыжня, кун пек коллектив, кун пек ҫанталӑк еще пулман. Питӗ лайӑх, питӗ аван. Уява чылайӑшӗ ҫемйипех килнӗ. Сывлӑха кун пек халӑх умӗнче ҫеҫ мар, кашни кун тимлӗх уйӑрнине калаҫҫӗ. Кӑмӑлсем питӗ лайӑх. Эпир лыжня Раҫҫейне 2005-мӗш ҫултан участвовать тӑватпӑр. Кашни ҫулхи ҫӗлӗксем пур пирӗн. Питӗ килӗшет пире. Эпир лыжня Раҫҫейне анчах мар, кашни канмалли кунсенче постоянно лыжипе ярма ҫӳретпӗр. Вӑл тоже, эп тоже иксӗмӗр те вот, упӑшкапа иксӗмӗр. Чупӑва хутшӑннӑ тӑхӑрвун ҫулхи Пимен Петров хӑйпе пӗр ҫулти йӗлтӗрне музее пама тӗллев лартнӑ иккен. Анчах йӗлтӗр сырса чупӑва хутшӑнас туйӑм ҫӗнтерчӗ тет. Шутларӑм-шутларӑм та ҫакӑн пек веселый кунсене не помогать, наверное, еще участвовать малалла та. Ҫавӑнпа та шутланине отменить турӑм. Ҫакӑн пек лайӑх халӑх хушшинче ведь здоровье те лучше ҫирӗпленет. Пока ведь эпӗ чирлемест те, лыжисем ман тӑхӑрвуннӑран иртнӗ Карла Финзампа в 38 году вӑрҫӑра пулнӑ. Ҫак лыжӑсенче раненыйсене тухнӑ. Лыжипе пӗрле комплекте веревка пулнӑ. Лыжи пуҫне ҫыхаҫҫӗ те, раненыйне хураҫҫӗ те ҫакӑ, и саночка пулать. Уявра яланхи пекех тӗрлӗ ӳсӗмрисем валли уйрӑм дистанцисем пулчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене кашни дистанцире палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Богдан Андойникова, Игорь Зверев.